I don't like a liar. Wow. Wow. How is he lying to you? How is he lying to you? Did he say, I'll get married to you one day, stranger on the internet? No, he never said that. How? This is so annoying. Hello, my name is Rin, and today I'm watching episode 10 of ThamePo, Heart That Skips a Beat. Now, last week's episode was really good because Tame and Po are they've kind of come to the realization that they like each other. And when Tame went to Po's house to watch the movie they've been wanting to watch, um you know, Po and the rest of us thought that they were gonna get, you know, busy. But Tame, sweetheart that he is, I think he got nervous and he left. When he went home and his friends were like, "So what happened?" And he was like, "I went over there to watch a movie." So we watched a movie. And then I came home and they were like, "Yeah, but it was so funny." They were all looking at him like, "Did you?" And Dylan was like, "Did you guys sleep together?" And he was like, "What? I would do. I'm respectful," which is really sweet. God bless him. But they basically were explaining to him how like "let me come over and watch a movie" was like slang for "let's go to your house and hook up." So he was like, "Oh no, did I miss my opportunity?" Da, da, da. And they were all ribbing him, and it was just really sweet. But he decided that the next time he wasn't gonna miss the opportunity. So he was like, he had some work to do. They had work to do as the band, so he couldn't like just go over the next day. So they were working and all that stuff. And then when he had some time, he told Po, "All right, I'm coming to your house to watch that movie." And Po was like, "Okay." And then the moment they entered the house, Tame jumped Po's face. He went in for that kiss. Oh, I did not think their first kiss would be so lively, but it was shocking, but in the best possible way. It was so just like he really, you could tell that he'd been thinking about it and thinking about it and thinking about it, and he wasn't going to miss that opportunity again. So good for him for taking the leap. Um, but then Byfern came and listen, yeah, I got one comment in particular talking, um, saying how she's his best friend. Of course, she's allowed to go over to his house. Why am I so upset? I'm too judging. And I don't think I was judging. And I think personally, because honestly, this is my opinion differed from the person who left me a comment, and that's okay. I could never have my friend do that to me. Like the way she came into his house talking about, "I know who Mr. A and Mr. B is, and you're Mr. A." And she was like, "I think Mr. B is someone connected to Mars." And it was like, "Yeah, okay. If that's what you think, use your common sense and realize that he obviously can't talk about it. If it's someone connected to them and he's hiding it from you, his best friend, use your common sense and realize that it ain't time for you to know yet." So she thought it was Mick, and he's like, but he didn't actually say it wasn't Mick. And every time he tried to speak, she was like, "Yeah, huh, huh, what?" And she even told him to stop talking sometimes, if I remember correctly. But I just thought it was so rude of her to go into his house and ambush him like that. And then the worst part was she went looking for this person. So she assumed there was someone there. And if you assume there's somebody there, why are you talking like that? Why are you yelling, talking about, "I know somebody," blah, blah, blah. Like I didn't I it that really shocked me that she did that, because I really like her as a character, and that was just not it for me. It really wasn't. And like I said, opinions may differ, because I did see a few people who thought it was funny and some people who were like, "Oh,
Yeah, it's not that bad, but I did see other people who agreed with me and said that what she did was just way out of line. And I don't, I couldn't, I just couldn't. I would never do that to my friend. Can you imagine running up in your friend's house like that and being all, he obviously isn't ready to tell her who he may or may not be dating. So, that was just too much for me. But like everything else she's done, I've liked. So it's not that I don't like her. It's just that particular moment that, and she does it like when he's like, okay, Mr. A, Mr. B, and she's like trying to figure it out. It's okay if she's trying to figure it out, but just like let him come to you and tell you in his own time. But no, the way she was dragging the bed sheets, whacking on the curtains, looking through his closet, and then she brought up the ex, which I will say, I agree with the person who left me a comment. Her bringing up the ex did make Poe get rid of Ern's stuff. So I agree with that. Like it did prompt the purge of the ex. But everything else she did was just it was just too much. It was just too much for me. I couldn't handle that. But yeah, the fact that she brought up Ern made Tame so jealous. So jealous. And honestly, you guys, I hate it when other people make someone jealous on purpose, but when it's like an organic reaction and it's like somebody's not going out of their way to make this person feel jealous, I'm always like, oh. So him being all jealous and sulky was so cute. But I think the sweetest thing was that Poe, he didn't feel like he needed to keep any of Ern's stuff. I feel like that stuff was just in there and he maybe he held on to it at first because of, he was hurt about the breakup, but after a time, I reckon it was just in there and he just didn't think to throw it away. So the fact that he was like, I'll get rid of it, and he put all of that stuff in the box, he he let Tame write his name on the cup. If you watch it, every time Tame asked him to do something, Poe did it with a smile. Every time Tame was like kind of jealous, Poe was kind of there just kind of smiling at him, changing the name on the cup, going to the sandwich shop, putting his stuff in his room. First of all, changing the order at the sandwich shop was so like so cute and adorable. Um, but like he was just smiling the whole time because he likes that this person is possessive of him, which is kind of hot. If he likes it, I like it too. So yeah, I'm glad that they're in their kind of coupley moment. They were so domestic. They were cooking, you know, uh doing face masks, all this cute stuff, right? And they just look so comfortable with one another, and I love that for them. And you know, Tam was like, "Can I call you my boyfriend?" They're boyfriends now, you guys. Oh my god, I love that. I love it. I love it. I love it. Anyway, after all the sweetness, they did the music show thingy, and their song beat Ice and like two other groups. So they won the thing. So they're one step closer to being able to want get what they want from the CEO and the company. And Tame went to hug Poe, and it was the sweetest, most precious thing. And I'm scared because there's cameras everywhere. There's people who are just so nosy and in your business all over the place. And so I'm terrified. But for that episode, they were really just in their blissful cuteness. And I'm scared for this episode because I think the company's gonna find out about them and possibly they're gonna break up. And this is episode 10, so you know the worst is coming next week. You just know it. You just know the absolute worst part. They're saving for next week. Actually, I don't know. Maybe. Maybe not.
because there's 13 episodes in this, so maybe they might save the absolute worst part for episode 12, like they usually do for normal episode 11. Like the penultimate episode is where they give us the biggest heartache. I don't know why they do that all the time, but it looks like this episode's gonna really hurt us. So let's not waste any more time. Let's get into it. Music of the week Oh, look how sweet they are. I love them. นี่มึงกลับบ้านเหรอ มึงจะบอกว่ามึงไม่ได้ กูทำลายเด็ดเมื่อคืนใช่ไหม เอาไว้ครั้งหน้าผมดูหนังว่าพี่ทิ้งนะ Oh, ผมเป็นแฟนพี่ยัง it's I พี่ไม่เรียกไม่รู้ today's Valentine's แต่ผม Day, เรียกละ and I heard it's William's birthday. So happy birthday, sir. Oh, happy birthday indeed. Yeah. Oh. มามองตอนหลับทำไมก็น่ารัก Cute. I was Aw.พี่เมื่อวานโอเคไหมอะนี่ผมต้องกลับไปบ้านวงเพื่อเป็นรุ่นช้าจริงๆเนี่ยแล้วจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเหรอจริงๆก็อยากนะ Oh, I love how shy they are. It's so cute. ไปก่อนนะ They don't even get to have like a full day of being, you know, this, because they're wearing the same clothes now that they were in the preview where the CEO finds out about them. So gosh. The cuteness is not gonna last, so let me just soak it up right now while it's happening. 'Cause this is adorable. Oh. I love that song. Set fire to the rain. เจ้า Oh. ไม่ช้าแล้วเหรอยังวะแล้วมึงฉลองเพื่อ เอ้า ก็ฉลองที่พี่โตเป็นผู้ใหญ่สักทีไงน้องยินดีด้วยนะ มึงสมละ เป็นลูกศิษย์ที่กูฟูมฟักมา มึงอะไร กูทั้งนั้นครับเรื่องเอาหน้าที่มึงเก่งที่หนึ่งเลยวะแล้วชาร์จเป็นไงบ้าง ชาร์จนี่แม่งยากซะด้วย ถ้าเราได้ที่หนึ่งนะ อีก3ชาร์จที่เหลือมีลุ้นแน่ๆ กูเปิดไว้แล้ว เหลือแค่มึงกด refresh เลยเพื่อน I love them. Celebrating who's a man. มึงจะกด refresh นะเอาแล้วนะของจริงแล้วนะ
ชี่ยที่หนึ่งวะเชี่ยดิว้าวโอ้โหที่หนึ่งวะเก่งมากทำได้เว้ยเก่งมากทำได้ว่าเพื่อนทำได้เราทำได้โอ้ยโอ้ my god บอกแม่ก่อน ขอดูอีกรอบเต็มตา เอ้าไปไหนอะ โอ้พวกข้างรักพวกมีแฟนนี่น่ารำคาญแปลกๆจริงว่ะดิลัน ไปกินโนหูฝาดปะเนี่ย พี่สองคนเห็นตรงกันเหรอ Let, Nando is the Imagine biggest what shipper of woman these should two. ทุบนะ หยอกเล่น Uh-oh. Oh god. Oh god, someone definitely took a picture of them and just put it on the internet, haven't they? มีอะไร มึงเห็นข่าวหลุดออกมาหรือยัง What? มีอะไร มึงเห็นข่าวหลุด Did you see the leak news about อ one? อก Oh มาหรือ god. ยัง เฮ้ย มึงลองเช็คดูดิเพราะกูว่าเรื่องเนี้ยมึงต้องอธิบายให้กูฟังได้อะ Famous idols one day bring special. มึงมีอะไรจะบอกกูปะ It's either him or Pepper. Either him or Pepper could have gotten caught in this mess. But the fact that she's calling him, I'm gonna assume that he's the one who got caught. Him and yeah, it's them. Oh god. กูเห็นรูปในไทม์ไลน์ละนี่มึงปิดเรื่องนี้มานานหรือยัง Girl, it's none of your business. I'm done with you right กู now. อธิบายได้ มันเกิดอะไรที่ไปเลยตอนนี้อ่ะมันไม่ทันแล้วปะ มึงกูขอโทษ Don't apologize. ทำไมต้องเป็นลูกกูด้วยวะ What? Oh, it was Pepper. It was Pepper who got caught. Pepper and oh god, Pepper and Gam got caught. Oh no. But still, get over it. He's not yours. เป็นเปเปอร์ด้วยอะ Shit. Oh god. Why can't people mind their own คนที่ business? ชอบไปชอบคนอื่น จะรู้สึกยังไง ไม่เก็ตก็เงียบ Do people actually do this shit? Do they actually rip posters off their wall when someone has a life? Like, no offense to Byfern and these people, but what the man isn't yours. He's never met you. He's probably never gonna meet you. It's okay to have a crush, but there's no need for this kind of nonsense. Ripping. I've actually seen I don't know why I'm surprised, because I've actually seen where people have burned albums before when they think their bias is in something with somebody else, even though there's zero proof. They maybe locked eye contact with one another across the room once, but they've never been seen together other than that, or someone liked a picture of somebody else and they're like, oh my god, are they dating? And burn albums and rip pictures off walls and stuff like that. It's not that serious. It really isn't. Please. The man was never yours, and he was never gonna be. Okay, don't get me wrong, I have me a crush on many a people, but I'm not so stuck in my own mind that I think, oh yeah, I'm gonna marry this person. I haven't thought that way since I was 13. I'm not even ashamed to say that, because at 13, I for sure thought I was gonna get married to Josh Hartnett. I really did. I really did. I was so into that man. Oh my goodness. But I grew up. I'm a grown woman. These are grown women. My friend's a grown woman. And she's talking about, why did it have to be my bias? Girl, bye. The man's never met you. Who are you to him? It really annoys me when people do this. It really does. Like, this is why I feel so sorry for like idols and actors and stuff like that. Because they have no life.
they're not allowed to have a life outside of making other people happy, and that's not fair. What about their happiness? ไปค่ะ วงไอดอลมีกฎมาก Being an idol means they're all how can an idol date someone? What? They're just deceiving fans. What? Can we even trust now? Trust what? Are you freaking kidding me? Get over yourself. หมายที่ต้องยึดถือ Don't go silent like this. Fans are left ป hanging. ฏิบัติ มาบอกรัก Telling the fans you love them. This is ก็ไม่อินแล้ว รักคนอื่นไปแล้ว still supporting them. I don't like a liar. Wow. Wow. How is he lying to you? How is he lying to you? Did he say, I'll get married to you one day, stranger on the internet? No, he never said that. How? This is so annoying. Get alive. เห็นไหมล่ะคะเพราะกฎเหล็กของไอดอลก็คือ ห้ามมีแฟน อ๋อค่ะโอ๊ยเดี๋ยวยังไงถ้าทางเรามีแถลงเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนะคะ ครับผมคือตอนเนี้ยมันให้คำตอบไม่ได้ สวัสดีค่ะ ครับโอเค Wait, so is the company gonna find out about ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ThamePo on the same day? อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะถึงสายแล้วสักครู่เดี๋ยวขออนุญาตโอนสายค่ะ Shit. พี่แก้มเป็นไงบ้าง เขาบอกให้กูไม่เคลียร์ทางนี้ก่อนนะกูขอโทษนะเว้ย Why are you apologizing? Wow. Done nothing wrong. ทำทุกอย่างให้มันแย่ไปหมดเลยอะ ใจเย็นพี่ มันยังไม่มีอะไรพังทั้งนั้นเลย เอาตัวพวกพี่2 คนก่อนเถอะ ใจตอนนี้เป็นไงกันบ้าง กูว่ามึงอะคนอยู่เป็นเพื่อนพี่แก้มตอนนี้เลย มึงจะให้กูไปได้ยังไงวะ ไหนจะมีเรื่องชาร์จ งั้นเดี๋ยวพวกกูจัดการเอง มึงไปหาเขาเถอะ Aw. ระวังตัวด้วยนะเว้ย อย่าให้ใครเห็นมึงอยู่กับพี่แก้มอะไม่งั้นมันจะโยงไปหา Do you know what is kind of scary as well? This is their life. This is a reflection of their actual life. I wonder if they made this to kind of make a point to people to like have people leave them alone. Because they're in a band together, and one day one or all of them will be in a relationship with somebody, and they're basically saying that they know that this is how the fans are going to react, right? If and when that day should come while they're still in the band. Yeah? And like, this is so sad. This is so sad. Oh, because it's basically a snippet of their real แล้ว life. คอนโดเนี่ย มึงต้องเลี่ยงเลยนะเว้ยฝากไว้พี่แก้มด้วยถ้าไม่ต้องกังวล กูว่าไม่น่ามีใครมีรูปหรอก ที่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นเขาอะ แต่ ไปเถอะ And he's the one telling Tame 5 meters apart. Nobody can stand 5 Oh, meters oh, from oh, their person. Tame and Po have not been discreet either. They're still gonna get caught in this episode. I feel bad for everybody. แกเห็นข่าวยังไม่รู้ข่าวดูใช่ปะแกว่าใครเป็นแฟนเปเปอร์อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ จริง Hmm.
Bro, why aren't you wearing the mask your friend told you to wear? ขอโทษนะที่ต้องทำให้พี่มาเจออะไรแบบเนี้ย นั่งก่อน จะขอโทษทำไมเราก็เตรียมใจกันมาตั้งแต่วันแรกแล้วไม่ใช่หรอ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมก็กลัวอยู่ดีว่าพี่จะโดนอะไรบ้างอะผมไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรอะไร เราอะหนักกว่าพี่ เพราะนี่มีกระแสลบแบบเนี้ยมันจะทำให้ไม่ได้ชาร์จเอานะ ที่บอกว่าจะรวมวงมันจะไม่สำเร็จเอาทำไงดีวะเนี่ยแล้วนี่มีใคร take action อะไรหรือยังอะมีใครได้แถลงข่าวหรือว่าบอกแฟนคลับหรือยังทำไงดีวะทำไมทีเรื่องแบบนี้คิดไม่ออกทีเรื่องอื่นคิดออกจัง บีมอะไรอะไม่เห็นว่าบีเครียด ก็ประทับใจอะแทนที่พี่จะห่วงตัวเองแต่ว่ามาห่วงว่าจะแก้ปัญหาให้บูมผมตรงเนี้ย ทำไมพี่น่ารักขนาดเนี้ยครับ Oh. พี่ไม่ได้น่ารักพี่สวย ครับรู้ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีใครรู้ว่าเป็นพี่อ่ะพี่ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็เตรียมใจมาตั้งแต่วันแรกที่คบเปอร์แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เปอร์ควรจะเลิกกังวลเรื่องพี่ แล้วก็สนใจเรื่องตัวเองกับเรื่องวงก่อนโอเคเปล่า แต่ผมจะไม่ให้มันเสียถึงพี่เด็ดขาดอะผมไม่อยากให้พี่โดนอะไรอะ No, don't hug. No, don't hug. I'm scared. Someone's gonna see them. Oh, I'm terrified. This is cute and great and adorable, but I'm scared some asshole's gonna take a picture of them and put it พี่ก็ส online. งสัยเหมือนกันนะว่าทำไมลูกมัน Again. มาหลุดตอนนี้นะไอ้ลูกนั้นนี่มันตั้งนานแล้วใช่ปะตั้งแต่ก่อนเปอร์จะกลับเข้าบ้าน It was the company. I bet it was the company because Miss CEO already knew that Pepper was going out with Gam. She knew. Remember when Tame went in and was like, "Oh, the group are getting back together," and she goes, "With Pepper." She already knew it was the company who leaked that shit. It was her. She's sabotaging them from the inside. She's evil. You guys, she's evil. It was her. I bet you any money that witch is behind this. Ooh. บ้านวงอีกอะใช่ไหม This is a smear campaign. Someone did this shit to hurt you. Now they're about to get their independence. เรื่องนั้นดีแลนก็บอกกูเหมือนกัน ว่าจะมีคนตั้งใจปล่อย Yes, กูเลย they เข้ามาเนิ่มคุย did. เนี่ย เขาว่าไงมึงบอกกูด้วยแล้วกัน เดี๋ยวว่ากัน อ่ะ มาพอดีเลย คุณเบนไม่การเรียกเข้าพบอะแล้วทำไมพี่โป้ถึง เดี๋ยวแกเข้าใจเองแหละส่วนเราไปได้ละ Not in the company. Oh.คุณจะเรียกผมมาคุยเหมือนกันเหรอครับ ก็เรื่องข่าวของเปเปอร์ไง ผมคิดว่าเราคุยกันเข้าใจซะอีกว่า คุณจะได้มาพิสูจน์ตัวตนจริงๆ แต่คุณกลับใช้วิธีนี้ขวางเราอะ นี่เธอคิดว่าพี่เป็นคนปล่อยภาพของเปเปอร์เหรอ I think it too. มันไม่ใช่เลยไง ที่จริงก็ใช่ แต่ก็ไม่ใช่เพื่อที่จะขวางชาร์จเธอนะ Wow. แล้วเพื่ออะไร เพื่อเซฟข่าวนี้ Did this woman throw Pepper under the bus so that Tame and Paul's relationship wouldn't get exposed? That just goes to show that she really does not hold any value for any of the rest of them.
She really doesn't. At first, I was like, why is she always trying to just be think about Tame? Like the whole group as a whole is surely more effective, but she really, really doesn't care. She only wants him. She only wants him to make the money. She just threw one of her artists under the bus to save another one. I mean, I can't justify her reasoning. It's sad that they have to do shit like this in order for like ThamePo to have some privacy. No. If I was her, I wouldn't have done this. I would have gone to both couples and said, listen, make a statement and say that you're dating or something because it's about to get leaked. I'm getting ahead of it instead of throwing one of your artists out to the wolves like that to save the other one. I would you witch. ลิกิตส่งภาพนี้มาให้พี่เขาบอกว่าเขาจะลงข่าวนี้พี่มีทางเลือกไม่มากพี่จะต้องแลกข่าวบางคนเพื่อที่จะช่วยเธอหรือไม่พี่จะต้องจ่ายเงินให้ลิกิตเพื่อที่จะช่วยเธอเพราะยังไงอ่ะพี่จะให้เธอเสียหายไม่ได้ Wow. So you'd let it ruin คุณ Pepper. เลือกให้เปเปอร์เสียเหรอ ก็เธอมีมูลค่ามากกว่าเนี่ยแถม Your value is higher than his. Wow. เธอคือแผนธุรกิจของพี่แต่เปเปอร์ไม่ใช่ ถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ยเธอ2 คนทำผิดกฎอยู่แล้วแล้วใน4 คนเนี้ยพี่แค่เลือกเซฟเธอก็พอ คุณทำอะไรพี่โป ที่จริงหนอนตัวที่พี่ตามหาอยู่อะไม่ใช่จุนแต่เป็นโป้ใช่ไหม คุณทำอะไรเขา แล้วเธอคิดว่าพี่ควรจะทำอะไรกับคนที่เข้ามาแล้วทำให้บริษัทเสียหายล่ะ ทิ้งฟุตทั้งหมดของมาสไว้กับเต้ เราไม่มีสิทธิ์เอาไป ขอโทษครับ อันนี้มันเรื่องอะไรเหรอครับ Not this one trying to do his job now. This lazy son of a bitch. They're gonna think he had something to do with ไม่ใช่เขาซะหน่อย Pepper's จะลงโทษ thing ใครสัก being คนน่ะ linked. ในเรื่องนี้มันควรเป็นผมดิ เทมวงการเนี้ยมันไม่ได้หมุนด้วยความถูกผิดหรือความยุติธรรมหรอกนะแต่มันอยู่ที่ว่าใครขายได้มากกว่าและใครคือคนที่ตลาดต้องการและคนนั้นแหละก็จะสะอาดในสายตาของทุกคนเสมอตอนนี้ต่อให้เธอทำอะไรผิดบริษัทก็จะปกป้องเธออย่างถึงที่สุด Wow. ถ้าต้องให้เลือกระหว่างไอซ์กับเธอบริษัทก็ยังเลือกเธอเลย คุณฟังนะ สิ่งที่คุณเลือกอะคือแผนงานของคุณ ไม่ใช่ผม ก็ใช่ แต่ถ้าเธออยากให้ทำตามแผนงานของเธอ เธอก็ต้องจัดการให้ได้อย่างที่เธอบอก ลองหาวิธีดูนะเทม ถ้าเธอให้ค่ายจัดการ มันก็มีวิธีอยู่แค่นี้แหละ ว่าไงตัวแสบ พี่มิก พี่พาพี่โป้ไปไหน ไล่เขาออกเหรอ พี่เขาทำงานดีกว่าพี่ตั้งเยอะ แกพูดอะไรเนี่ย ไม่มีใครทำงานดีกว่าพี่แล้วเว้ย ถ้าไม่มีพี่อ่ะ มันจะมีตัวอย่างของคำว่าทำงานสบายแต่รายได้ดีเหรอ แต่ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะให้คุณเปมิกาไล่เขาออกทำไมวะ อยู่ต่อพี่สบายกว่าเยอะ ฮะ แล้วที่พี่บอกว่า คือ ก็คือให้ออกจากที่อยู่กับพวกแก มาอยู่กับไอซ์ไง Huh? Oh. I mean, what? Listen, I'm sad that he moved him, but if I get to see June, I'm okay with Poe working over there. I'm just saying. There he is.
Oh god, what if he brings more trouble to this whole situation? พี่ครับปีบกระเป๋าให้ผมหน่อยได้ไหมครับอยู่ข้างล่างอ๋อครับ Oh wait, did Po just text him to send him down? Ooh, I guess he did. พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่โอเคหรือเปล่าเทมใจเย็นพี่ไม่ได้เป็นไรเลยขอบคุณนะที่มาหาทั้งที่ข้างนอกวุ่นวายสุดๆผมอยากให้แน่ใจว่าพี่ไม่เป็นไรจริงๆพี่ไม่เป็นไรผมจะทำทุกอย่างให้พี่เห็นนะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราก็จะไม่เป็นไรเหมือนกันแกไปเถอะข้างนอกคงวุ่นสุด Listen, I'm sorry I keep pausing. This episode is triggering me, but if I was in this situation, I would come clean. I would go to a press conference and be like, yes, I do have a girlfriend if I was Pepper, and for Tame to be like, yeah, and I have a boyfriend, and deal with that. Deal with that. Because they made no promises to nobody. Talking about, oh, they lied to us. Who lied to you? When did they ever promise you anything? Where's the lie? No, I'm telling the whole world. You know I hate lies. So I could never be in this business because it's all surrounded by lies. And I can't do it. The stress would kill me. So I would just be like, yeah, and what are you going to do? Nothing. You can do nothing. They can do nothing. Sure, they can not buy the album or whatever, but I guarantee you there's always people who will still support them. I would. In fact, if they came out and said, listen, I'm not going to lie and pretend to be in love with all the fans and that one day I might marry a fan or something like that. I'm not going to do that. I guarantee you there's going to be people out there who respect that more than if they pretend to be virginal, innocent, untouchable, saving themselves for, their fans. There's people would support. I would go out and buy their album twice if they came out and told the truth and be like, I'm not going to hide who I am. I really would. Honestly, I would. And I'm not the kind of person who goes out and buys albums anymore. But I would, because I would support you for doing that instead of your company talking about, oh no, there's nothing going on, or, sacrificing one of them to save the other. Tell the truth. It will set you free. It will, I hope, maybe. I don't know, in this industry it's really, really difficult to gauge, but that's what I would do. Just personally, in case you were wondering. Look how comfortable he looks. Oh boy.ผมคงต้องไปแล้วจริงๆแหละฝากขอบคุณพี่ไอ้ด้วยนะ I hope there isn't a camera in this room. I love Ice for helping them out. Oh god. They leaked his photos. What? Fanbase what? บ้านเบดเรสวะ What does that mean?
เดี๋ยวกูไปเลย ไปก่อนนะ บ้านเป็นเดรส Isn't by phone the... Well, I don't know why I'm surprised. Isn't she like the chairman or something of their fan base?ฮัลโหล ไอ้เฟิร์น มึงปิดแอคไว้ทำไมเนี่ย มึงคิดว่ากูอยากทำเหรอวะ กูเองก็ไม่ได้อยากทำเหมือนกันนั่นแหละ แต่กูพังอยู่ มึงเข้าใจกูปะ มึงอย่าใช้อารมณ์ดิวะ มึงเป็นบ้านเบสอะอยู่ๆมึงปิดแอคไว้แบบเนี้ยมาส่งผลกระทบเยอะนะเว้ยเหมือนกับว่าโซเฟียจะพากันไม่สนับสนุนน้องต่ออะ อิปโป ตอนกูชอบน้องเขา กูก็ชอบด้วยอารมณ์ ตอนนี้กูพังอยู่ กูใช้อารมณ์บ้างไม่ได้เหรอวะ Girl, bye. I don't have sympathy for her right now. มึงได้ทำตามที่กูบอกปะ มึงจะใช้วิธีนี้จริงๆดิ กูไหวเปิดละตอนมากับมา ตอนรักษาได้ต้องฟันทั้งรัก What? Oh. ยังไงก็ต้องทำไม่ได้ปะวะ แต่ที่เทมพูดก็ถูกนะ เพราะว่าข่าวไอเปอร์ทำให้คนเสิร์ชชื่อวงเรามากขึ้น จริง น้องไปถ่ายดูมาละคนเซิร์ชชื่อพวกเราเยอะขึ้นจริงๆเว้ย แบบเหมือนเขาอยากรู้ว่าพวกเราเป็นใครแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูเหมือนว่ามันจะส่งผลกับเพลงเราด้วยนะ ข่าวเสียได้สร้างผลลบอย่างเดียว แต่มันก็สร้างกระแสได้เหมือนกัน ประเด็นคือ เราจะทำยังไงเราได้เปรียบมากกว่า มึงหมายถึงว่า ถ้าเราลองดันกระแสเรื่องที่ว่าทำไมไอดอลมีความรักไม่ได้ออกไปอะหรอ Mm. ซึ่งจริงๆไม่เป็นคำถามที่คนไม่ถามอยู่แล้วด้วยซ้ำอะว่ามันแฟร์ไหมกับการที่ศิลปินจะไม่มีชีวิตส่วนตัว Mm-hmm. แต่ถ้าสมมติเขาถามกลับล่ะ แบบว่า ถ้ารู้อยู่แล้วว่ากฎจะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ควรมาเป็นศิลปินแต่แรกหรือเปล่าอะ ไอ้เชื่อแล้วถ้าคนไม่อยากเป็นไอดอลจริงๆอะมันจะไม่มีทางเลือกในกฎอื่นเลยเหรอวะ ประเด็นเลยนะ การที่กูเนี่ยเลเปอร์มีแฟนอะกูก็ไม่ได้รักแฟนคลับน้อยลงเลยปะวะ แล้วที่เราพยายามอยู่เนี่ยรักษาวงให้ได้ มันก็ไม่ได้เพื่อพวกเราอย่างเดียว มันก็เพื่อพวกเขาด้วยอะ น้องอ่ะ ไม่ติดที่พวกพี่บอกเลยนะ แต่น้องแค่สงสัยเฉยๆว่า กระแสพวกนี้มันจะทำให้ชาร์ตเพลงเราขึ้นจริงๆหรอ เดี๋ยวกูลองปรึกษาพี่แก้มดู เฟิร์น กูรู้นะเว้ยมันรู้สึกแย่อะแต่กูขอถามหน่อย การที่เขามีแฟนอะมึงชอบเขาน้อยลงเลยเหรอ Good question. กูพูดตามตรงเลยนะ ก็นิดนึง Why? คือ กูแค่รู้สึกว่า พวกเขาจะไม่ได้รักพวกกูเหมือนเดิมแล้วอะ Girl, stop. เมื่อก่อน พวกกูเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา แต่ตอนนี้กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะว่าสำหรับเขาอะพวกกูเป็นอะไรกันแน่อะ So does that mean, hold on, I'm sorry. Does that mean, from what she just said, does that mean like they can't love anyone other than their fans? Like their whole entire world should only be their fans? That doesn't make any sense. That doesn't make any sense at all. Like, how is it that that's what she's thinking right now? Oh, but you know, what if they don't love us anymore? Why would him being in a relationship with someone
take away from the fact that he loves his fans. I mean, he's let me rephrase that. He cares about his fans, because when you not saying love, people will be like, oh, let's get married. Not that kind of love, not a romantic love, but obviously they love their fans, they care for their fans, because without them, they would have nothing, right? So I just don't understand how, in her mind, she's thinking, oh, what he won't care about us the same way. Doesn't make any sense. Of course he can. If you can love all the fans, surely he can love one more person and the fans. Like, what the hell? Ah, I can't feel sorry for her right now, because I just don't understand this กู mindset. จะบอกอะไรให้นะ ในฐานะที่กูตามถ่ายสารคดีน้องเขามาสักพัก น้องเขาจะไม่วันรักมึงน้อยลงเลยเว้ย เพราะอะไรมึงรู้ปะเพราะว่ามึงคือส่วนหนึ่งของความฝันเขา อนาคตเขา แล้วก็ชีวิตของเขา ต่อให้เขาจะมีใครหรือไม่มีใครอะแต่ถ้าเขาไม่มีมึง เขาจะรักษาความฝันเขาไว้ไม่ได้เลยนะเว้ย อีเชี่ยโป้มึงพูดเหมือนการเป็นแฟนคลับคือการให้ทุนการศึกษาเด็กที่มีความฝันกันแหละ กูพูดซึ้งสัตว์ แต่มึงเป็นสายบุญซะงั้น เลิกเลสได้แล้ว มีแต่มึงเท่านั้นแหละที่จะช่วยน้องได้อะมึงก็รู้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ แล้วมึงก็คงรู้ดีกว่ากูว่าช่วงเวลาแบบเนี้ยแม่งเป็นเวลาที่แอนตี้มึงทำให้น้องพังได้ง่ายมาก Exactly. If you were really their true fan, you wouldn't be doing this. You'd be supporting them. Come on เอ now. อ กูรู้แล้ว This is the perfect moment for all the haters to come out and just แต่มึง dig ช่วย the บอกน้อง knife ให้กู in. หน่อยได้ปะวะ ว่าให้น้องเขาออกมา take action อะไรก็ได้อะจะยอมรับหรือปฏิเสธก็ได้ I would admit it. Tell him to admit it, คน because เขาแค่ denying ไม่ it will ทำจริง just make it worse. พี่พอจะเข้าใจสิ่งที่เทียนจะทำละนี่เดี๋ยวจะไปออกรายการโปรโมทใช่ปะพี่ว่าเขาก็คงจะถามเราเรื่องนี้นั่นแหละ จริงๆจะเปิดประเด็นจากตรงนั้นก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเปิดอะเราต้องทำให้เขาไม่รู้สึกนะว่าเราเลี่ยงตอบคำถาม หรือว่าถ้าจะตอบก็ตอบไปเลย ยังไงเราก็เตรียมตัวเรื่องนี้ก็มีอย่างดีแล้วว่าเราจะจับมือกันผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ นี่เดี๋ยวพี่ก็จะคอยช่วยเช็คกระแสให้ ยังไงก็ออกมาดีนั่นแหละเชื่อพี่เถอะ แล้วนี่บ้านเบสเขาปลดเรสแล้วปะ หมดอ่ะ งั้นก็ตามนั้นนะครับ โอเค What's that? Oh god, they found out who she is. How did they find out who she is?และนี่คือมา Ooh. สวัสดีค่ะ Hello, girl. แหมวงฮิตขนาดนี้จะไม่ให้เราเชิญมารายการอีกได้ยังไง จริงไหมคะ The comments are going so fast. Hold on. ปลื้มใจมากๆเลย This stage is in trap. วันนี้นะคะ ยอดคนดู ถือเป็นปก They're mostly getting good comments, it looks like. Oh, very good looks, good personality, good กฎการณ์ของราย mostly getting good comments. Some of them การ are a เลย bit นะ ที่มีคน whatever. เข้าดูยอดไลฟ์สดเยอะขนาดนี้ ตอนนี้นะคะ ยอดไลฟ์สดคนดูถึง 350,000 แล้วค่ะ
สุดยอดมากเลย ไม่ทราบว่ามามีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ดูอยู่ไหมคะ ครับก็ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกคนนะครับที่ไม่มาเทคแอคชั่นได้เร็วกว่านี้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด และสิ่งที่ผ่านมาก็ทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างครับ และผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ What? Huh? She's beautiful, but I'm stable there. I'm disappointed. Oh God. ขอโทษนะคะ พอดีทางค่ายเพิ่งแจ้งเข้ามานะคะ ว่าจะมีการแถลงข่าวด้วยตัวเองค่ะ ยังไงพี่ขออนุญาตนะคะ ให้น้องๆทุกคนรอฟังข่าวจากทางค่ายอีกทีนึงนะคะงั้นตอนนี้เราไปชม MV ต่อกันดีกว่าค่ะ They were so close. How did they find out who she is? ที่บอกค่ายจะแถลงอะแถลงเรื่องอะไร แก ใน X เปิดรูปแฟนเปเปอร์แล้ว เห็นยังไหนดูซินี่ค่ะว้ายชัดไหม Oh, who leaked her? นี่มันคุณแก้มนี่ โห ไม่น่าเชื่อเลยนะ อายุห่างกันตั้งเยอะแน่ She's not that much older than him, really. คุณยังไงเขาไปฆ่าคนตาย Wow. ก็จริงค่ะ Oh God. They're gonna do this to you. This is really evil. Oh God, what's Boyfriend gonna do? Don't do anything bad. ไม่หลับวะเขาน่าจะติดธุระอยู่แหละพี่ Gosh. Unknown. ฮัลโหลครับ ฮัลโหลเทม นี่พี่แก้มเอง Uh-oh. แล้วทำไมพี่ไม่รับสายเปอร์ พอดีว่าพี่เพิ่งประชุมเสร็จอะพี่เลยอยากคุยกับทีมก่อน พอดีว่าพี่มีแผนใหม่นะ แล้วก็คุยกับค่ายเรียบร้อยแล้ว Oh God. What did she do? That witch! อันนี้บอกนี่ก็แปลก ทางนั้นบอกแล้วเนาะว่าวันนี้จะจัดแถลงข่าวให้พวกเราอะแต่ว่าก่อนแถลง พี่ขอเวลาคุยกับเปิ้ลหน่อยนะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ เพื่อฟังแถลงข่าวชี้แจงเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือรูปหลุดของเปเปอร์สมาชิกวงมาสทำให้เกิดกระแสลือกันไปว่าเปเปอร์กำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อยู่ในรูปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวจะให้น้องเป็นคนพูดเองนะคะ Please don't deny it. That would make it worse. Oh gosh. ครับผมเปเปอร์วงมาสนะครับ ผมอยากจะขอโทษกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น I'm never และอยากให้ทุก apologizing. คนสบายใจได้ว่า Please don't lie. Don't make him lie. ผมกับเขาไม่ได้คบกันแล้วครับ What? What the hell? How are these people rejoicing in that? เราเลิกกันเถอะ
หมายถึงเราแกล้งเลิกกันไปก่อนเหรอ อันนี้คือแผนใหม่ของพี่ใช่ปะ เปล่า พี่หมายถึงว่าเราเลิกกันจริงๆหรือเปล่า พี่แก้ม กับคนในรูป ยอมรับว่าเคยคุยกันในช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ This isn't fair. เพราะอะไรอ่ะ เพราะรูปที่โดนปล่อยเหรอ แต่พี่บอกเองป่ะว่าต่อให้โดนปล่อยก็ไม่เป็นไรอ่ะ ก่อนหน้านี้มันไม่เป็นอะไร แต่จริง ๆ มันเป็นอะเปอร์ เดี๋ยวดิ แต่พี่เป็นคนบอกเองป่ะว่าเราจะไม่มีวันปล่อยมือกันอะแล้วผมกับเพื่อนในวงก็พยายามทำทุกๆอย่างแล้วอะ พี่กว่าพี่จะสร้างตัวมาเป็นพี่ทุกวันนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายอะเพราะมันสมควรแล้วหรอที่ใครก็ไม่รู้จะมาลุมถึงพี่เหมือนพี่ไปฆ่าคนตาย พี่แก้ม ไอความเห็นพวกนั้นอะพี่ไม่ต้องไปฟังเลยเพราะขนาดมันเป็นใครก็ไม่รู้อะมีตัวตนจริงๆหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ อะ ว่ามันกระทบต่อหน้าที่การงานพี่ไง มันกระทบต่อคนที่ทำงานพี่ไง พี่ก็ต้องแคร์สิ ตอน This นี้ is เหลือ so แค่ wrong. ความเป็นผู้ร่วมงานที่ดีต่อกัน พักหลังก็จะเป็นทีมอื่นของทางนั้นที่มาดีลส์กลับมาแทน ส่วนรูปหลุดที่แชร์กันในโซเชียล เป็นรูปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ ส่วนรูปอีเวนต์เป็นรูปเมื่อ3 เดือนก่อนก็จริง แต่ว่าตอนนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ บางมีสิ่งที่เปิ้ลต้องรักษา พี่ก็มีเหมือนกันนะ ผมอยากขอให้ทุกคนไม่ไปพาดพิงถึงเขาอีก เพราะเขาไม่ใช่บุคคลสาธารณะแบบผม พี่พยายามมามากแค่ไหนกว่าพี่จะมีวันนี้ได้ พี่คงยอมไม่ได้อะถ้าพี่จะต้องสูญเสียมันไป พี่ I can't even be mad at her because และที่ she's สำ right. คัญ They're really แต่พี่คงจะทนแรงกระแทกแบบนี้ต่อไปไม่ไหว treating her like she did something bad. ผมกับเขาในตอนนี้ เราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วครับ ใจผมตอนนี้ นอกจากเจ้าพวกนี้แล้ว ก็มีแต่สเฟียร์นี่แหละครับ That's disgusting. Look at them being all happy that he's. That's horrible. แย่เลยเนาะมันมีข่าวตอนช่วงคัมแบ็กพอดี ผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าแฟนคลับทุกคนน่ะ น่าจะตกใจกันไปหมดแล้ว งั้นถือว่าซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไป จะเป็นทั้งคำบอกรัก และคำปลอบจากพวกผมนะครับ ฝากรับ This ไปด้วยนะ isn't ครับ fair. I kind of hate that they went this way with it. Eventually, Poe and Tame, โอเคค่ะ their relationship's gonna come to light, or they have to break up, right? สำหรับวันนี้ Like Pepper and Gam? This is evil. Look at her. Ugh.
ผมนึกว่าพี่จะไม่มาซะอีก เธออยากคุยไม่ใช่เหรอ ครับ มีอะไรอะว่ามาเลย ผมไม่เข้าใจอะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เทมเขาก็มีวิธีของเขาแล้วไม่ใช่เหรอครับ แล้วผมก็ได้ยินว่า พี่เองก็เห็นด้วยอะ Did the company ladies threaten her with something? จริงๆวิธีของเทมพี่ว่ามันอาจจะเวิร์กก็ได้นะ แล้วทำไมถึง แต่ว่ามันต้องใช้เวลาไง และเวลามากขนาดนั้นมันจะทำให้เขาไม่ได้ท็อปหนึ่งทุกชาร์ตการที่เขาต้องแบกพี่ไปด้วยแบบนี้มันจะทำให้เขาไม่สำเร็จ พี่เสียใจมาก ที่พี่ต้องโกหกเปล่าว่าสิ่งนี้พี่มีอยู่ มีค่ามากกว่าเขา This is so wrong. ทั้งที่เปอร์มีค่ามากที่สุดสำหรับพี่ พี่อยากให้เปอร์กลับไปเป็นไอดอลกับเพื่อนของเขา อยากให้เขารู้ว่าเขาสำคัญกับวงมากแค่ไหน แล้วก็เลิกโทษตัวเองว่าเขาทำให้วงต้องลำบาก ก็ ถ้าเป็นแบบนั้น พี่ก็ไม่เห็นต้องเลิกจริงก็ได้นี่ แต่ว่าเขาต้องโกหกแฟนคลับเองมันแย่กว่าเดิมอีกนะ She's right. โลกนี้ไม่ได้ใจดีกับเราขนาด It's okay. It's one thing for the fans to think, oh, he lied to us, you know, he's dating someone, blah, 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 blah. But then for him to go on stage and say, we're not dating, we're broken up, and for them to be fake broken up and then get caught, then he's actually lying and they have every reason to crucify him. So she's right. I feel bad that it had to come to this because they obviously love each other so much and she was more than willing to fight for them. But after the meeting that she had with the CEO, so I mean, listen. This industry is so toxic, it's ridiculous. I feel so bad for them, but I don't understand how it's okay for people to be like, oh yeah, he's not dating, they're not dating. Like, how are you happy for someone's obvious sadness? Like, I'll never understand. This world isn't that kind to us. So true. เวลามันไม่ได้ทำให้เราได้ทุกอย่าง แต่พี่รู้นะว่าพี่จะทำอะไรให้วงมาได้ It's gonna be so much worse for ThamePo because they're two boys. How much do you want to bet? พี่หมายถึง เพราะรู้ไหมว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เรื่องของพี่จะเป็นจุดเด่นเกณฑ์ Oh, now they want to be like, oh, why are they digging up the past? Isn't this the guy who wanted to roast what's his name? Tim that one time? This guy with their blue hair? He's on their side now? What did that say? Wow. Do you see how quickly the
The wind changes over here, นั่น everybody. คือความรักที่พี่จะให้เปิ้ลได้ Everybody's on their side now. คือการที่ให้เขาได้ความฝันของเขากลับคืนมา People are too quick to judge. Ripping down posters and being all, they're lying to us, blah, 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 on the internet, and then the moment they say, oh, there's nothing going on. Oh, I love him so much. I love him anyway. Fake. Oh my god. พวกแกได้แล้วเว้ย มาเป็นที่หนึ่งของทุกชาร์ตแล้วชนะแล้วแกดีมาก I don't think this means anything for the company. I don't think it means anything for them. She's still going to manipulate them. โป้จะมีเวลามากกว่าพี่ พี่ก็หวังนะว่าเทมกับโป้จะทำได้ดีกว่าที่พี่ทำ In the public. Oh no. ผมรักพี่นะ Oh. เพราะวินาทีที่เธอขยับเข้ามาโอ้ก็ฉันก็ทำให้รู้เลยว่าชีวิตต้องการอะไร Oh. I'm scared for them holding hands. I want them to hold hands, obviously. I want them to love each other and, you know, be open about their relationship, but I'm scared because this episode just proves how evil the world is. Ah. คอนเสิร์ตนี้นะคะนอกจากจะเป็นการยืนยันอนาคตของมาร์สแล้วนะคะและความสำเร็จของมาร์สเนี่ยก็ยังจะทำให้เกาหลีสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเราด้วยค่ะ สุดยอดเลยนะ พวกแกกวาดที่หนึ่งได้ทุกชาแล้วจริงๆอะแกก็ควรอยู่กับเพื่อนนี่ไอเปอร์อะมันห่วงพี่มากเป็นพิเศษเลยนะมันไม่อยากให้พี่คิดว่าที่เราทำสำเร็จเพราะมันเลิกกับพี่แก้มถ้าไปได้จริงอะผมจะโทรหาไบร์ทสุดเท่าที่เป็นไปได้นะ เราจะไปต่อแบบนั้นแหละพี่โป้ Okay. All right. That episode did not go the way I thought it was gonna go, and it triggered me hard. I don't know if you can tell. I've said this many times, and I'll say it forever. I really hate how toxic the entertainment industry is for entertainers and their loved ones, because it's so awful. Like, I'm a fan of, like, many music group actors, actresses. You know this. I hold no secrets. I tell no lies. So I know where, like, you know, people can, like, bring you comfort and love and all that kind of stuff, and, you know, you feel the love from them, and it's all good stuff, right? I love that, and it's great. But I would never use my love for those people as a weapon against them by saying, oh, I love you, so you need to love me back. You're not allowed to love anybody else, kind of thing, you know? Like, all right, I'll give it, you know how, you know, I love Jung, right? You know, I love Off. I call them my husbands. But if they were to ever, like, be like, oh yeah, this is my partner, I love this person, you think I'm gonna sit there and cry and be like, why wasn't it me? No, because I've never met these people. They bring me joy. You know, I love watching their TV shows and they bring me happiness. But I would never, ever be like, oh, how dare he be with someone who isn't me, a person he's never met. That just doesn't, I will never understand that level of delusion. I'm sorry if that's you or your friend or something like that. I'm not trying to come for you or anything. I just don't get it. And I just don't think it's fair to those people who you claim to be a fan of.
You can't, you know, raise them up 1 minute unless he does, unless like they've done something terrible, awful, bad. You know, I can understand maybe not wanting to be their fan anymore, but for them to fall in love with someone or be in a relationship with someone or even talk to someone as more than just, you know, friendly, you know, maybe want to be a little bit romantic with this person. I couldn't I don't understand how you could just like love them 1 second and hate them the next. And then when everything's cleared up and they're like, "Oh no, I'm not with this person," like Pepper did with Gam. We're not together anymore. Did you see how elated those people in the back row with their phones? They're like, like, are you kidding me? I didn't like Byfern's attitude in this episode, but I feel like they had her character do that as a representation of how certain fans do react, but then they have Poe as like the voice of reason and have her come around. So listen, I don't hate Byfern. I don't. I just don't. I didn't like the way she was. And y'all already know I didn't like how she was in the last episode. That was too much. But I didn't like how she was. How could it be? Why am I biased? Blah blah blah. At the end of the episode, I see why they did that way. I get it. They used her as a representation of the people who actually do get hurt by like idols who get in relationships, and they used Poe as like the person who, you know, speaks the truth, really. Like, why would you love him 1 minute and hate him the next because he's with someone? He's not gonna like drop his fans just because he's with someone. That's not fair, you know? And so for her to like write that, I don't know if she's done that because she now believes that they've broken up and he's back on the market. But I feel like she may understand a little bit better now after what Poe said to her. So I feel like that's, you know, it's great that he said what he said. But I really did think that this episode, Tame and Poe were gonna get exposed, and you know, it was gonna be them who had to deal with the backlash of being in a relationship, and having people judge them for it. I feel like it's coming. It's coming because, I mean, it has to, right? Like, there's gonna be consequence for their relationship. Ugh. I'm glad that he didn't actually get fired from his job. They just moved him from working with Tame to working with somebody else, which I think actually is good and safe for both of them. Because if they're like around each other all day, they want to like be smiling at each other and secret touches and all that kind of stuff, which is normal for normal people. But in the situation that they're in, it's very risky. And like Gam said, the relationship, it doesn't just affect, you know, Pepper and his career and all that stuff. It also affects her and hers. She said that obviously because, you know, she needs to break up with him. And I feel like if she didn't, like, you know, she would have fought for him. But what she said was true nonetheless. The people she's working with and her company and everything she's worked for is being affected by the fact that she's in a relationship with somebody that um is supposedly like unattainable, like that the world thinks that they own. So for her to be with him, they could boycott her business. They could, you know, it's really terrible. It's really really awful. But I don't know. I feel like this episode was so true to real life, which is probably why it was so triggering. Um, and I do you know what? It I love it when I love it when the BL community not community industry calls out BL bullshit in their shows. And this isn't just like a BL thing. This is like an idol thing, which I also love it. We don't get to see too many of it when
idols or actors get to call out the hypocrisy that is the industry and the toxic fans. They've done it a few times with the like BL shows and stuff like that. One of my favorite examples is from Lovely Writer. If you haven't seen that, watch it. It calls out some of the toxicity and what was it? War of Why. It really does call out some of the toxic, overbearing, controlling, just ridiculousness that is the BL industry. So this is like a mix of the BL and the idol music industry and stuff like that. And what's kind of funny to me as well. Remember at the beginning I was like, this is kind of their real life because they are in a band. This is a real band, and you know, this kind of situation could happen to them where if one or more of them end up in relationships, they're, I don't even want to call them fans anymore, like the toxic fans would be so upset. But it also is kind of like a double standard because William and Est are having to play the whole fan service thing, you know, for the show. And if it was like, I'm obviously not saying that they are, but if ever, like, okay, if they both came out and were like, oh yeah, we are in a relationship, some people would be angry about that. Or if they were to come out and say they were in separate relationships with other people, but they're still working as a couple in this industry, people would be so friggin' mad. Like, there's that Korean actor who was in the BL was it last year? I can't remember the name of it. But basically they were doing promo for this BL. And after the show ended and, you know, everybody had seen it and all that kind of stuff, he got married. And the people online, how dare you ruin my vision? You are terrible. What about your partner? How could you get married to a woman? Whatever. It was so shocking. Like, how are you complaining that this man got married? The show has ended. The promo has ended, but they want to attack him. Oh, and it happened to that oh god, that Taiwanese actor from Kaseki Did to Me, I think, as well. Like, after the show had ended, the show's done for months and months, and he was going to some fan event or something, and he was spotted at the airport with his girlfriend, and he didn't deny her, and the fans, the toxic fans, they cancelled him. I haven't heard or seen anything about this guy since then, and I found that I don't go looking for gossip. I found this out on someone was talking about it on Instagram, and I was like, for real? And somebody else mentions like, yeah, that's how it is. So this industry is so crazy. So crazy. Oh my god. And I know this is a fictional TV show, but guys, it's also a reflection of their real life. Like I said, they're in a band. This is the actual band, and they do promo stuff, and now William and Est have to do like fan service stuff for the show, this show. But if they were to ever have a boyfriend or a girlfriend, the people who are supposedly supposed to be supporting them will attack them. It's oof. Oof. It's so much drama. But anyway, it was still a very eye-opening episode. I'm glad they did it to kind of show people how it is in this industry for these people. So yeah, it as triggering as it is, it is also good that it got it out there, because some people need to learn that you can't hate on someone just because they love somebody else. It doesn't make them any less your favorite idol. Like, anyway, whatever. It was it was a very touching episode. Thank you so much for watching it with me. And I will see you in the next video. Bye.